Salam alaikum, marhaba bikoum à saveur méditerranéen. Bonjour à tous et à toutes, bienvenue avec saveur méditerranéen. Aujourd'hui, on va faire une soupe à base de farine de riz. اليوم غادي نديرو واحد الحريره مغربيه اللي غادي نديروها بالفرينه تاع الروز. غادي نحتاج هكا شويه اللحم، ان بو دو فيان دو فو، شويه اللحم البقري. غادي نحتاج 4 المعالق كبارات نتاع مطيشه الحك. Je vais avoir besoin de 4 grosses cuillères de coulis de tomates, 3 tomates fraîches que j'ai mixées, 3 نتاع مطيشات كبارات اللي طحنتهم، شويه نتاع الشعريه، un peu de pâte fine, un peu de lentilles, شويه العدس، شويه الفول، un peu de fèves sec, coriandre، شويه القزبر، كرافس، céleri, un oignon que j'ai mixé، بصله انايا طحنتها، شويه المعدنوس، سكينجبير طري، un peu de gingembre frais، bouillon كنوغ de légumes، un citron، واحد الليمه، واحد الحامضه، شويه الحمص، un peu de pois chiche، huile d'olive، huile de tournesol، sel، poivre، piment doux، curcuma، gingembre، سكينجبير، خرقوم، البزار، عفوا البزار الحار، piment fort، piment doux، un peu de mélange d'épices pour la soupe، شويه نتاع العطور كاملين نتاع الحريره. غادي je prends ma marmite ديالي. Je vais mettre la viande, les pois chiches, l'oignon، بصله الحمص، اللحم، كرافس، céleri، un peu de persil، شويه المعدنوس، persil, pardon, la coriandre, je vais mettre un peu et je vais en garder un peu pour la fin. القزبر غندير شويه ونقبض شويه حتى الاخر ونرميه حتى الاخر هكا. هادشي غادي نديرو على جنب. مطيشه اللي تحكيت، لا طوماط فريش، لي فيف سيك، الفول اليابس، maintenant je vais mettre les épices، فلفله سودانيه هكا، حب الكحله، الابزار، poivre noir، le sel، un peu de sel، un peu d'huile de tournesol, 2 petites cuillères à peu près, gingembre, piment سكينجبير، piment doux، الابزار الحلو، les épices pour la soupe، le mélange، le piment fort، الفلفله الحاره، un peu de curcuma، شويه نتاع خرقوم، زيت العود، un peu d'huile d'olive. Et maintenant je vais mettre l'eau, 2 litres d'eau, et je vais laisser cuire pendant une demi-heure، 30 minutes، واحد نص ساعه نتاع الطياب، ومن بعد غادي نبدا نطفي عليها. J'ai mis sur le feu. Maintenant je vais fermer ma cocotte et je vais la laisser cuire 30 minutes. صافي انا درت فيه الماء، غادي نسد عليه واحد نص ساعه، طيب الحمص واللحم عاد ونزيد الحويجه. من بعد ما طاب الحمص واللحم انا غادي نزيد لاص طوماط. Après que la viande a cuit, les pois chiches ont cuit, je vais rajouter ma sauce tomate, le coulis de tomate.
لي لانتي العدس، القزبر اللي بقى ليا، لو بيرسيل كي ريستي، لا كورياندر كي ريستي، لو بويون دو كنور و ليغوم، et le gingembre, pardon, le citron. Je vais presser une demi-citron. Et le gingembre frais que j'ai, je vais le gratter un petit peu. غادي نحك شويه نتاع سكينجبير ومن بعد غادي نخليه واحد 10 دقائق عاد نرمي الطحين. Je vais laisser cuire 10 minutes, après je vais rajouter ma farine. J'ai pris 2 cuillères de farine de riz، 2 معالق كبارات درتهم في كاس كبير نتاع الماء نتاع الفرينه نتاع الرز، وغادي نديرهم هنايا هكا. غادي نحرك، جو كومونسي ا ميلونجي، نحركو هكا بشوي بشوي حتى طيب الحريره ديالنا jusqu'à qu'elle soit cuite notre soupe. 10 minutes je vais rajouter les pâtes. من بعد 10 دقائق غادي نزيد هاد الشربه الرقيقه وغادي نخليه حتى طيب. غنحرك هكا حتى طيب الحريره ديالنا. وجدات كتجي لذيذه وكتجي زوينه وتجي خفيفه بزاف. Voilà la soupe pour la finie. Elle est très très légère, très bonne, très souple. Moi j'ai fait des pains à côté avec la farine et le blé d'orge. J'ai fait 2 pains chauds. Et ça c'est ma soupe. J'espère que ça vous a plu, que vous allez liker et vous allez la faire chez vous. نتمنى من الله تكون عجبتكم وتصاوبوها عندكم في الدار. انا درت معها واحد 2 خبيزات نتاع الزرع والقمح، خلطت الزرع والقمح هنايا 2 خبيزات سخونين. المره الجايه ان شاء الله غادي نوريكم الطريقه نتاع الخبز بالزرع والقمح، صحيين وكيجيو لذاذ بزاف. نتمنى من الله يكونوا عجبوكم وما تنساوش تشاركوا في القناه ديالي سافور ميديتيرانيان.